atun, yang pertama adalah syariat. Wa tariqatun, dan yang kedua adalah tariqah. Wa haqiqatun, dan yang ketiga adalah hakikat. Fasma' ma muthila, maka dengarkanlah olehmu akan apa yang telah dimisalkan. Lamma bayyana ma yatarattabu 'ala taqwa, manakala musannif pengarang ini kitab telah selesai menjelaskan tentang sesuatu yang tersusun di atasnya tadi takwa, wa 'ala tibail hawa, dan juga musannif telah menyelesaikan menjelaskan tentang bahayanya mengikut akan hawa nafsu. Atsba'ahuma bi zikri tariqis suluk, niscaya musannif pengarang ini kitab menyebutkan bahwa keduanya tadi tentang masalah takwa dan mengikuti akan hawa nafsu itu ada jalannya, ada tariqatnya. Ya, bahasa kita ada tata caranya. Tidak semua orang tuh mampu menjalani takwa. Kada seberataan orang tuh mampu menjalani meninggalkan ma'atur hawa nafsu. Nah, kecuali kalau orang tersebut itu kada berisi caranya. Ini caranya sulit, sehingga banyak ulama-ulama kita tasawuf mengulahkan, membuatakan akan jalannya supaya kita ini jangan sampai keliru dalam mencari jalan. Nah, jalan tersebut disebut oleh ulama tariqat, ulama tasawuf adalah suluk. Ya, bahasa kita suluk tuh jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Apa jalan menuju Allah taala? Hanya dua macam. Jalan menuju Allah Subhanahu wa taala hanyalah satu, dengan cara kita bertakwa. Yang kedua adalah meninggalkan hawa nafsu. Ini jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Kita rancak sudah mendengari bahwasanya arti takwa adalah menjunjung tinggi perintah Allah. Apa yang Allah taala suruh, Allah taala perintah, itu wajib kita gawi, wajib kita kerjakan. Dan Allah taala juga melarang kita sehingga kita ini wajib meninggalkan akan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya takwa. Kalau kita berhasil apa yang diperintah Allah taala kita gawi, dan apa saja yang Allah taala larang kita tinggalkan, itu kada cukup juga masih. Karena di akhirat ini apa? Ada hisab. Hisab ini Allah taala menghitung. Ya, bahasa kita menanyai kita, apakah amal kita di dunia, takwa kita di dunia ini berdasarkan karena takutan kepada Allah taala atau takutan kepada selain Allah taala. Nah, itu tadi pulang masalahnya. Sehingga ulama ini membahasakan bahwasanya jalan ikhlas itu adalah dengan cara kita ini membuangi akan hawa nafsu. Kadang hawa orang beribadah dengan membawa akan hawa nafsu itu masih juga salah. Itu pandangan di mata Allah Subhanahu wa taala. Jelas Pak nasnya dalam Al-Qur'an. Al-yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari suatu saat harta kita, mal kita, banun, anak keturunan kita yang kita harapkan amalnya itu kada bermanfaat lawan kita, kecuali apabila kita mendatangi kepada Allah taala biqalbin salim. Illa man atallaha biqalbin salim, dengan hati yang selamat, hati yang ikhlas. Kita sembahyang di dunia, bujur betul hati kita karena Allah taala, bukan karena kita ini supaya dianggap jadi orang baik, bukan supaya kalau kita menggawi sembahyang kita ini dihormati lawan orang lain. Kita menggawi puasa harus bujur karena Allah taala. Kita bersedekah, kita berbuat baik, kita beribadah harus bujur karena Allah taala. Ini yang bermanfaat. Jangan sampai kita ini di dunia melakukan ibadah, melakukan kebaikan satu hanya
menggugurkan kewajiban di dunia, yang kedua mencari gorot, mencari alasan, mencari tujuan selain Allah Subhanahu wa taala. Ini dijelaskan dalam Al-Qur'an, ini jelas, illa man atallaha biqalbin salim. Tuhan hanya menerima bagi orang yang datang di hadapan Allah taala membawa hati yang selamat. Di sini Pak, jalannya orang-orang nang kada bisi kelebihan tuh nyaman masuk surga. Orang miskin, orang fakir lakas masuk surga. Cepat masuk surga. Kenapa cepat? Kenapa lakas? Karena kadada nang kawa dibanggakan di dunia. Sehingga kadada nang disombongakan. Sehingga harapannya di dunia hidup hanyalah aku mun mati bertemu lawan Allah taala. Orang jahil, maksudnya orang jahil ini tahu ilmu sekedar apa yang ia gawi. Itu lakas masuk surga. Karena hisab ilmunya tadi, hisab ibadahnya tadi, cukup inya beribadah walaupun salah-salah tapi ikhlas karena Allah taala. Macam-macam. Jadi orang yang minoritas lakas masuk surga. Lain kalau kita ini bisi pangkat di dunia, kita bisi jabatan, kita bisi ilmu sehingga kita menjadi seorang ulama, kita tokoh agama di masyarakat, kita orang yang disuguhkan Allah taala di dunia. Nah ini yang hisabnya adalah ngalih di hadapan Allah taala. Karena apa? Ada yang kita pertanggungjawabakan. Ujar Allah taala, aku sudah memberiakan kelebihan gisan nyawa, gisan ikam di dunia. Ujar Allah taala, gisan apa dan alasannya apa? Tuhan memberikan kita jabatan, Tuhan memberikan kita sugih, Tuhan memberikan kita pintar, kita cerdas, macam-macam. Ujar Allah taala, untuk apa? Alasannya apa? Ulun sumbangkan gesan masjid ya Allah, ulun sumbangkan gesan pengajian ya Allah, ulun sedekahkan kepada fakir miskin. Ujar Allah taala, hiih bujur. Tapi alasannya apa? Ujar Allah taala, kalau kita kau mengakui di hadapan Allah taala supaya sampean ridho dengan ulun, selamat kita di akhirat. Tapi kalau jawaban kita, jawaban anggota tubuh kita nang bepandir nih Pak, nang bepandir di hadapan Allah taala, nang menjawab akan hujah pertanyaan Allah taala ini bukan muntung kita Pak. Muntung kita nih mulut kita nih nah, bisa berdusta, bisa berbohong. Tapi tangan kita kena yang bepandir, batis kita nang ngomong dengan Allah taala, anggota badan kita nang ma'adu lawan Allah Subhanahu wa taala. Ujar Allah, ujar si anggota badan kita, dustanya ya Allah, inya beramal bukan karena sampian, inya beramal karena makhluk. Ujar Allah taala, berarti kamu syirik. Lamun syirik, janjiku dalam Al-Qur'an Allah taala apa? Aku masukkan ikam ke neraka. Kada lolos kita gini. Sehingga takunan Allah taala nang bahaya ini di akhirat kenapa? Bukan masalah gesan apa nang Tuhan berikan lawan kita. Tuhan berikan umur kita, sehat kita, kuat kita beribadah, beramal soleh. Bukan nang bahaya itu nang ditakuni Allah taala. Nang di bahaya tadi ikam beramal gesan, alasannya itu apa? Lamun kita kawa menjawab di hadapan Allah taala, ulun supaya sambil ridho ya Allah, selamat kita. Tapi namun kita di hadapan Allah taala kada kau mengucapkan jawaban ini, Allahu a'lam bishawab. Terserah Allah taala lagi. Ya. Lamun hendak memasukkan surga dengan rahmatnya Allah taala, dengan kasih sayangnya Allah taala, alhamdulillah selamat kita berataan. Tapi karena Allah taala hendak mengadab kita, sidin adil. Itulah akidah kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi kada semata-mata kita beramal baik di dunia ini pulang dianggap di hadapan Allah taala. Allah mengambil orang yang ikhlas-ikhlasnya aja, apalagi orang yang kada mau beramal baik di dunia. Itu jangankan Allah taala mau menghadap, sedikit pun inya tuh kada bakal ditemui oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang yang kada pernah di dunia beramal baik, orang kada kenal, orang yang kada kenal dengan Allah taala. Makanya jangan himung kita nih, jangan senang.
Kalaunya kita hidup di dunia ini kada pernah beramal, aku nah kada sembahyang, aku nah kada beramal baik, aku nah kada tahu di agama, kada apa-apa juga aku hidup. Jangan senang sampean. Hiih wahini kawa berucap nang kainu. 2-3 hari, seminggu 2 minggu, sebulan 2 bulan, setahun 2 tahun kawakah masih bersombong nang kayak itu. Jangan sampai kita dapat golongan orang nang kayak ini. Nah, jadi ujar ulama kita, ini pentingnya kita tadi beramal itu ya bahasa kita bertakwa. Kemudian di samping kita bertakwa, kita harus membuangi hawa nafsu. Karena hawa nafsu ini selalu memalingkan kita, selalu membelokkan kita dari tujuan kita kepada Allah Ta'ala menuju ke tujuan makhluk. Nah, ini bahayanya. Ini pengajian nangalih dikaji munfikih sampai banyak aja dapat pengajian. Baca sorongan di rumahnya dapat ilmunya. Ngaji tauhid asal tahu sifat 20, kenal siapa Tuhan, apa sifat-sifat Allah Ta'ala, cukup aja sudah. Tapi ujar Imam Ghazali, ilmu tasawuf ini ilmu nang ujar Rasulullah, talabul ilmi minal mahdi ilallah lahdi. Mulai halus, mulai kecil kita wajib menuntut sampai ke mati. Karena urusan kita nih Pak musuh dalam selimut, nafsu nih kada kawa hilang. Kalau jahil Pak kawa dihilangkan. Sampean kada tahu tata cara sembahyang, mengaji pikir paham sudah hilang jahilnya. Sampean kada tahu sifat-sifat Allah Ta'ala, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, ngaji paham sampean cukup sudah. Hilang jahil tadi. Tapi kalau ilmu tasawuf, semakin tinggi makam kita, semakin tinggi gangguan kita. Siapa yang mengganggu kita? Yaitu tadi hawa nafsu kita. Sehingga ujar Imam Ghazali, inilah nang dimaksud Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ilmu nang wajib dituntut mulai kita halus sampai kita dewasa. Ketika kita muda, godaan kita nang terberat adalah masalah hawa nafsu. Tapi godaan nang paling mudah adalah masalah gengsi. Itu orang nang muda, nang jiwa-jiwa muda. Nafsunya kuat, gengsinya halus, gengsinya kecil. Tapi beda lamunnya kita sudah menginjak di atas 40. Jangankan di atas 40, di atas 30 aja. Itu nafsu kita keinginan mulai berkurang, tapi gengsi kita mulai bergandal, gengsi kita mulai besar di situ. Sehingga di sini ada ilmunya. Ketika kita anum dilajari qanaah. Ketika kita masih anum dilajari kita di masalah jangan sampai cinta dengan pangkat, gila dunia, gila kehormatan. Itu ketika masih anum. Tapi ketika kita sudah dewasa, kita ini belajar tawadhu pulang ilmunya. Nah, ini seberataan tadi ada ilmunya. Dan ditulis di dalam kitab tasawuf. Nah, ini pengajian nang ngalih dicari nang kayak ini. Ya, kalau ada percaya cari aja sampean ngalih. Orang-orang nang wah ini mau membahaskan ilmu nang kayak ini. Bukan sekedar zahir aja nang dibimbing, tapi secara rohania, secara qalbun itu dibimbing juga. Supaya kita ini selamat masuk dalam kategori illa man atallaha biqalbin salim. Kita datang ke hadapan Allah Ta'ala, keadaan lain amalan kita ini alasannya sebuting aja, yaitu ya apa? Mahar ridhonya akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idbiha yatayassaru ri'ayatut taqwa. Karena dengan sebab kita ini bersuluk tadi, menjalani akan jalannya para kekasih Allah tadi, mudah kita ini menggawi akan takwa. Wajtinabul hawa, dan menjauhi akan hawa nafsu. Jadi kalau kita ini mengikuti akan jalannya para wali-wali, jalannya para nabi-nabi, nah ini kita ini mudah untuk menjalankan takwa dan menjauhi hawa nafsu. Tapi kalau kita ini menuju Allah Ta'ala dengan cara kita, tertipu kita. Karena yang membisiki tadi adalah syaitan. Ujar ulama kita apa? Man laisa lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuhu. Makna lazimnya orang nang kada mengaji, maka setan tadi jadi gurunya. Nya beramal berkehendak sorangan, sekehendak sorangan. Entah dipandang Allah Ta'ala bujurkah kada, entah dipandang Nabi bujurkah kada, entah dipandang para ulama ahli ilmi bujurkah kada. Yang penting aku beramal baik. Orang nangka ini adalah gurunya syaitan. Ini bahayanya itu kalau kada mau mengaji.
Bahayanya kita kalau pada mau mengaji. Sehingga kita ini beramal tuh ada imamnya, ada yang kita anut. Andai kata kita ini beribadah cuman karena akal logika, apa nang dipadahkan akal itu baik gawi, apa nang dipadahkan akal itu kada baik tinggalkan. Niscaya Allah Ta'ala tuh kada usah lagi mengutus nabi, Allah Ta'ala tuh kada usah lagi mengutus rasul. Andai kata nih Pak, kita nih beribadah, beramal baik cukup mengandalkan akal. Ya. Tetapi ingatkan, logikanya Allah Ta'ala bukan logika kita. Karena matematikanya Allah juga bukan matematikanya kita. Sehingga disinilah, karena agama ini bukan akal-akalan, agama ini bukan karena logika, kita ini wajib mengaji. Kayak mana gerang ibadah beramal baik nang dikehendaki Allah Ta'ala. Kayak mana gerang ibadah dan beramal baik nang dikehendaki oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga kita ini bujur-bujur mengamalkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu syahadat. Syahadat itu syuhud. Syuhud itu menyaksikan kita, seolah-olah kita ini melihat, ini gawian ini pernah aku lihat dari Rasulullah langsung. Rasul pernah melihat langsung akan gawiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, seolah-olah nangka itu. Tapi kalau kita ini beramal bukan karena perintah Nabi, mengaji kada mau, larangan Nabi kada tahu, perintah Nabi kada tahu, cukup kita ini umpat-umpatan kayak orang lain juga beribadah, kita ini kada mengamalkan asyhadu alla ilaha illallah. Karena nang ibadah kita lihat tadi bukan ibadah Nabi, tapi ibadah selain Rasulullah. Sehingga syahadat ini Pak cuma di muntung kita aja, di lisan kita aja, bukan sampai ke amal kita. Nah inilah pentingnya kita mengaji, mengamalkan isi syahadat. Karena kita ini beramal ada imamnya. Imamnya siapa? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman wahini pian mengaji kepada Rasulullah, Rasulullah sudah wafat. Pian mengaji kepada Allah Ta'ala kada pantas. Siapa gerang sampeyan? Siapa gerang kita manusia hendak mengaji langsung dengan Allah Ta'ala, kita nang hina kayak ini. Langsung mengaji dengan Allah Ta'ala, jalannya kada ada. Hendak membaca hadis sorangan di rumah, kada ada ilmunya juga. Sasat membaca hadis di rumah sorangan. Mendengari pengajian di TV, pengajian di HP, ya kayak itu aja. Kada paham kita. Kada kau betakun, kada kau bertanya-tanya langsung. Andai kata kada paham, yang dikata nang dilihat kita lihat tuh bujur, masa kada masalah. Lamun nang kita lihat kada bujur, kada masalah. Itu jadi masalah bagi kita. Andai kata nang kita lihat tadi kada bujur. Hendak kemana lagi kita mengaji? Hendak membaca tafsir Al-Quran sorangan di rumah, salah paham sampean. Dua hadis yang disampaikan Rasulullah. Ya. Ujar Nabi, ya. Siapa man fassara al-Qur'ana bi ra'yin falyatabawa maq'adahu finnar. Siapa yang menterjemahkan, mentafsirkan Al-Qur'an dengan ra'yin, dipahami secara sorangan, dipahami secara logika. Ujar Nabi falyatabawa maq'adahu finnar. Silahkan ulah singgasana, tapi singgasana di dalam api neraka. Itu orang yang ketujuh membaca Quran, menterjemah, memahami sorangan. Mun baca aja zahirnya, jangan dipahami maknanya. Kalau hendak ngaji maknanya, nggak kaji lewat peguruan nang sanatnya sampai ke Rasulullah, nang hubungannya sampai ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis yang kedua, man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu finnar, ujar Nabi. Siapa nang berdusta atas namaku sengaja, maka silahkan tempatkan, ya, tempatnya tadi maq'adahu, kedudukan tadi di api neraka. Nah, dua hadis ini ujar Nabi melarang kita mikirkan sorangan, memahami Al-Quran secara sorangan dan memahami hadis secara sorangan. Karena apa? Kalau kita pahami hadis dengan sendirian, sorangan kita memahami hadis, kita ini salah paham. Kalau salah paham, kita ini mengutarakan hadis bukan dengan kehendak Nabi. Kalau kita ini menyampaikan hadis, mengutarakan hadis bukan dengan kehendak Nabi, sama aja kita berdusta atas nama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dua hadis ini, man fassara al-Qur'ana bi ra'yi walyatabawwa maq'adahu finnar. Siapa nang
mentafsirkan, memahami Al-Quran dengan logikanya sendiri, dengan pemahaman sendiri, silahkan ulah tempat di neraka, ujar Tuhan. Dan ujar Nabi, siapa nang berdusta, maksudnya memahami hadis sorangan, akhirnya salah paham dan disampaikan kepada orang banyak, ujar Nabi, silahkan tempatkan kedudukannya di neraka. Sehingga cara yang ketiga ini, kalau kita hendak ngaji Quran dengan ngaji hadis langsung kepada Rasulullah, kadakawa dengan Rasulullah, dengan sahabat, kadakawa dengan sahabat, dengan tabi'in, kadakawa dengan tabi'in, dengan a'immatul mujtahidin, kadakawa dengan a'immatul mujtahidin, mengaji dengan ulama yang pernah mengaji dengan a'immatul mujtahidin, kadakawa juga dengan ulama itu, dengan ulama sampai guru di mana sampean masanya hidup. Kada ada orang bahar itu mengaji kada berguru, pasti berguru. Nah, ini pentingnya kita mengaji. Intinya apabila kita beramal kada bisi imam, setan jadi imam kita. Man laisa lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuhu. Siapa nang kada bisi peguruan, maksudnya siapa nang kada mengaji, maka inya akan digurui lawan setan. Setan tadi terus meniupi, membisiki hawa nafsu kita supaya kita beramal sembarangan. Gara-gara kita beramal sembarangan, akhirnya kita ini masuk kepada golongan orang nang sesat, bukan ke ihdinas siratal mustaqim lagi, ya. Tapi yang sirat yang ghairil maghdubi alaihim waladdallin, imma jalan nang dimurkai Allah Ta'ala atau jalan nang dikatakan Allah Ta'ala sesat. Naudzubillah min dzalik. Makanya kita ini wajib mencari peguruan, bukan mencari hajat, mengaji dengan peguruan yang sanadnya sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan sembarangan mencari sanad, jangan sembarangan mencari ke guru tadi. Bahaya, itu menjamin masa depan kita di akhirat. Habisnya. Faqala, maka berkata oleh musannif ini kitab, inna tariqa ila akhirih, yakni maksud beliau anna tariqal musila lil akhirah, bahwasanya tariqatnya bahasa kita jalan yang menyampaikan kepada akhirat adalah ada tiga. Yang pertama syariatun, yaitu syariat. Yang kedua adalah tariqatun, adalah tariqat. Yang ketiga adalah hakikatun, adalah hakikat. Ya, ini tiga macam ini jangan sampai kita lepas dalam kehidupan sehari-hari andai kata kita beramal. Karena tiga jalan inilah yang menyampaikan kita ke akhirat. Akhirat itu bukan surga, bukan neraka. Itu masih majaz. Akhirat secara hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalilnya apa? Wa ila rabbika muntaha. Dan kalian nanti akan berkesudahan, berakhir di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi akhirat kita yang sebenar-benarnya, akhirat kita yang secara hakikat adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan masalah surga, bukan masalah neraka. Itu masih majaz, belum sampai lagi orang yang cuma berharap dengan surga, berharap dengan neraka, berharap supaya jangan masuk neraka. Itu tidak sampai lagi. Karena ujar Allah Ta'ala dalam Al-Quran, wa ila rabbika muntaha. Jadi ada tiga jalan. Yang pertama adalah syariat, yang kedua adalah tariqat, yang ketiga adalah hakikat. Apa itu syariat? Apa itu tariqat? Apa itu hakikat? Fasma, maka dengarilah olehmu tamsilal qauminaha, akan contoh yang dibuatkan oleh ulama kita bagi tiga macam tersebut. Wa huwa ma sayadzukuruhu ba'du, dan itu akan disebut akan sesudah ini. Wa'lam, dan ketahuilah oleh engkau rahimakumullah, annahu labudda lisaliki tariqil akhirah, bahwasanya sebaiknya bagi orang yang menjalani tariqat, jalan menuju akhirat, minal jam'i baina hadhihi thalatha, daripada mengumpulkan di antara ini yang tiga macam tadi. Wa adami ta'tili, dan tidak ada mengkosongkan li syai'in minha, daripada satu nang tiga macam tadi. Tiga macam harus kita amalkan. Wa dzalika, dan karena demikian itu, li annalah hakikata, karena hakikat bila syariatin, tanpa syariat, batilatun, hukumnya batal. Hakikat tanpa syariat hukumnya batal. Wa syariatu bila hakikatin atilatun, dan syariat tanpa hakikat hukumnya juga batal juga.
Kita bersyariat, beramal zahir, kada berisi ilmu hakikatnya, kada diterima Allah Ta'ala juga. Kita berhakikat, kada menjalankan syariat, kada pas juga. Nah, jadi orang bisa mengamalkan antara syariat dan hakikat ini nang selamat di hadapan Allah Ta'ala. Misalul awal, misal yang pertama, antakula li syakhsin sholli. Engkau katakan bagi seseorang sembahyang ikam. Nah, ya. Lalu apa jawabannya? Fayaqulu, maka ia menjawab, la hajata ilayya ila sholati. Aku kada bahajat lagi karena dengan sembahyang. Li'anna sa'ida sa'idul azali. Karena orang nang beruntung yaitu beruntung secara azali. Fa in kunta sa'idan dakhalta jannah. Fa in kuntu sa'idan, maka jikalau aku ni orang nang beruntung, niscaya aku akan masuk surga. Wa illam asil wa illam usolli, sekalipun aku ni kada sembahyang. Wa illa, kalaunya aku kada beruntung, dakhaltun nara, aku masuk ke neraka. Wa in shallaitu, sekalipun aku sembahyang. Ini contoh orang nang pakai hakikat tapi kada pakai syariat. Nah, sebelum kita bahas, ulun mudahkan dahulu. Syariat itu pakai kulit ya bahasa kita, wadah. Hakikat itu adalah isi. Nah, syariat itu jalannya, hakikat itu adalah maksud tujuannya. Itu yang mudah dipaham dahulu. Karena banyak ibarat imam-imam yang kita menjelaskan masalah apa itu thariqat, apa itu syariat, macam-macam. Cuman intinya syariat itu adalah jalannya, hakikat itu adalah tujuannya. Contoh orang nang berhakikat tapi kada berisi syariat, kita berpandir lawan orang lain. Sembahyang ikam, ujarnya apa? Aku kada usah sembahyang lagi. Keberuntungan dengan kecelakaan tadi sudah ditulis Allah di azali. Aku kalaunya orang nang beruntung, aku bakalan masuk surga walaupun kada sembahyang. Aku andai kata orang nang celaka, aku pasti akan masuk neraka walaupun aku sembahyang. Nah, ini sifatnya orang nang memakai hakikat tapi kadang memakai syariat. Orang yang zindik. Nah, orang nang kayak ini itu adalah salah. Orang nang memandang hakikat aja tetapi kadang memandang ke syariat. Ini misal orang nang memakai hakikat melepas ke syariat. Ini orang nang sesat. Nah, ujar guru Bahari, man tafaqaha bila man tasawwafa bila tafaqaha faqad tazandaqa. Orang nang tasawuf mengaji ilmu hakikat tapi kadang mengaji ilmu syariat itu zindik. Zindik itu tadi apa? Secara batin tadi sifatnya apa? Bujur, secara zahir itu salah. Buah kada berwadah busuk juga. Buah kada berkulit busuk juga. Kada diasi, kada bahasa kita kada dianggap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan sampai melepas ke syariat. Dasar bujur. Lamun dari segi pandirannya dasar bujur. Tetapi segi pengamalannya salah. Itu orang nang cuman pandir hakikat tapi kada mau menggawi akan syariat. Ini jangan, andai kata ada kawan nang berakidah kayak ini, dinasehati, jangan lagi berakidah kayak itu. Kalau hendak selamat di akhirat. Karena hukumnya kafir zindik. Kenapa dikatakan kafir zindik? Meremehkan syariat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sia-sia Nabi jadinya. Namun kita beranggapan nang kayak ini. Nah, katakanlah kalau ada orang nang kayak ini di kampung itu dinasihati. Kalaunya orang tersebut dinasihati kada juga maasi, maka wajib kita mengumumkan bahwa orang itu jangan diumpati. Wajib kita. Karena menjagakan supaya orang itu jangan sesat karena orang tadi. Bahkan andai kata di kerajaan Islam orang yang sifatnya zindik itu halal dibunuh. Cuman di Indonesia masih dilarang. Jadi kita taat hukumannya. Cuman bukan semata-mata kita ini berlepas. Tapi andai kata ada orang nangka itu wajib kita tagur dan wajib kita umumkan supaya orang itu jangan mengaji ke orang nangka itu lagi. Ya kena ampih bersembahyang, kada bersembahyang lagi, kada menjalankan syariat lagi, ini salah. Orang nama hakikat kada bersyariat. Wa misalus saniyah, misal nang kedua orang nang bersyariat tapi otak kada mengamalkan hakikat. Man ya'malu li ajlil jannah, orang nang beramal karena surga. Wa yaqulu, dan ia berkata, laula amali lama dakhaltuha.
kacakanya aku kada beramal, niscaya aku ni kada bakal masuk ke surga. Ini orang nang bersyariat tapi kada berhakikat. Beramal malah mencari gorot, mencari tujuan selain Allah Subhanahu wa taala. Ini kada mengaji ilmu hakikat. Ini salah juga, tapi salahnya kada tapi salah benar. Cuma ini buta kada mengaji lagi, beramal. Contohnya lah kalau di kitab tasawuf mengharapkan surga, mengharapkan neraka. Tapi di Quran tuh pian lihat aja banyak. Ya Allah Taala tuh beramal menyuruh kita masuk surga, menyuruh kita masuk neraka supaya kita apa? Jangan sampai masuk ke neraka. Bujur. Segi ayat nang sampai pahami ke situ. Tapi segi ayat nang kita pahami dengan teori ilmiah, teorinya ulama, nang bujur-bujur ulama, nang bentuk neraka dan surga itu kadang kita bayang-bayang akan. Nah, surga nang kita bayangkan pun apa? Banyak makanannya, banyak buah-buahannya, banyak bebiniannya, nikmatnya banyak. Itu surga nang kita bayangkan. Surga nang dibayangkan oleh ulamanya Allah Ta'ala, surga nang dibayangkan oleh Rasul-Rasulnya Allah Ta'ala adalah keridhoannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, segi pandangannya kita sudah beda. Neraka yang kita bayangkan apa? Sekedar kita yang membayangkan di neraka tadi kita disiksa dengan api. Ada kena misalnya parang apa segala dipotong macam ini dihancurkan awak kita. Itu yang kita bayangkan aja. Tapi dalam pemikiran pandangan ulama, pandangan Nabi dan Rasul, neraka ini adalah sifat murkanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang kita harap ini bukan surga ke neraka secara zahirnya aja, tapi surga dan neraka secara hakikatnya, itu ridhonya Allah Ta'ala, dan jangan sampai kita ini dapat murka Allah Ta'ala. Jadi surga ini zahir daripada ridhonya Allah Ta'ala, neraka ini adalah zahir daripada murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itu tadi maksudnya. Nah, jadi orang yang beramal karena surga dan neraka ini, nah ini sifatnya masih kurang ikhlas di sisi ulama tasawuf. Ini salah, tapi kada terlalu salah benar. Andai kata orang awam nang kayak ini berpendapat dimaafkan. Tapi kalau sudah kita ulama ahli ilmu nang berpendapat kayak ini kada dimaafkan lagi. Fahadhi syariatun atilah, ini syariat nang sifatnya batal. Wa makna qaulihi atilatan, dan makna keadaan ini tadi batal apa? Anna wujudaha ka'adamiyah, bahwa adanya ini syariat atau hakikat tadi sama seperti tidak adanya. Li'anna dukhulal jannati bifadlillah, karena kita ini masuk ke surga ini dengan fadl karunia-Nya, fadl rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Il hadis syarif, karena ada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyampaikan kayak itu. Ujar Nabi ini apa? Nah, bahkan aku ujar Nabi kada masuk surga dengan amalku. Itu Nabi nang berucap lah. Ujar Nabi itu nama ujar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, aku ni kada bakal masuk surga dengan amalku. Ujar Nabi, illa an yataghammadani Allah bi rahmati. Aku ni masuk surga andai kata Allah ni meliputi aku dengan rahmat kasih sayangnya. Nabi itu berpandir kayak itu tuh. Jangan sampai kita nang memasukkan kita ke surga dan ke neraka ini adalah amal lagi kita. Nah, berarti kita ini melayani dengan syariatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita beramal tujuannya rahmat. Rahmat tadi adalah untuk supaya kita ini dimasukkan ke surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tujuan kita beramal. Jadi andai kata kita ingat kita beramal nih karena rahmatnya Allah Ta'ala, jangankan gawian nang besar-besar, ibadah nang besar-besar, ibadah nang kecil pun kadawani kita meremehkan. Ibadah nang kecil pun kadawani kita remehkan. Kenapa? Nang kita harapnya rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkadang Tuhan ini mahandak rahmat itu bukan di ibadah kita nang ganal, tapi ibadah kita nang kecil ke kecil. Ini sifat orang nang beramal karena rahmatnya Allah Ta'ala. Tapi orang nang beramal karena hendak dapat pahala, ya memperbanyak enak. Lamun nang pahalanya banyak digawi, lamun nang pahalanya sedikit ditinggalkan. Ini orang nang beramal karena pahala, bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada bujur lagi, kada pas lagi. Ya, karena Nabi pun mengatakan, aku nih masuk surga ini bukan karena amal, tapi adalah memakai rahmatnya Allah Ta'ala. Jadi perlu kita catat kenapa? Kita beramal nih untuk mencari rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuan kita amal
tujuan amal kita adalah rahmat. Nah, rahmat itu tadi gisan mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Empat tiga lah, insyaallah 43 setemat lagi. Wasyari'atu, dan adapun syariat, yal ma'muratul lati amarallahu biha, adalah perintah-perintah yang mana Allah Ta'ala perintahkan kepada kita. Wal manhiyat, dan Allah larangkan, allati nahallallahu anha, yang mana Allah larangkan kepada kita. Nah, dikasih itu kita. Wasyari'atu wallahu subhanahu wa ta'ala alam bissawab. Mudah-mudahan kita dipahamkan Allah Ta'ala, mudah-mudahan kita dialimakan lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan kita segera diberikan keberkahan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, sebelum ulun tutup, adakah